Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini September ni 23, 2025, zinglam ih thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu AA hnen ihsin rallam bomnak tampi kan ngah tiin CDF Dai in thu an suah. Khin U peng do-awknak ah ralhrang tampi an thi ih ralhrang nunglai pahnih le meithal zun 12 an lo ngah. Ralhrang pasarih an thi. Trump in Taliban pawl a hro. British, Canada, Australia le Portugal pawl in Palestine cu ram pakhat ah an cohlang timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai ding kan lo sawm. AA hnen ihsin rallam bomnak tampi kan ngah tiin CDF Dai in thu an suah. Chin ramkulh thlanglam pengpi pali sung ih um Dai miphun pawl kom aw in uknak pakhat fehpi thei ding ih a zuam rerotu CDF Dai cun AA hnen ihsin rallam bomnak tampi kan ngah tiin thu an suah. CDF Dai cun an rak dinnak kum 4 a kimcam September ni 21 ah khan thusuah tuah in AA thawn an pehtlaih awknak mipi an theihtermi a si. CDF Dai hngetkhoh sinsin dingin raldo zirnak, ralthuam bomnak, ralsin bomnak le raldo tonte nei thei dingin lam in hruaitu AA pawl parah kan lungawi tuk. AA Alpha 3 pawl in rallam bomnak in pe ih AA le CDF Dai karlak ah a hngetkhoh ringringmi pehtlaih awknak nei thei ringring dingin kan zuam vivo ding. CDF Dai dingsuak thei dingin a hmaisa bik a ṭumkhatnak le a ṭumhnihnak raldo in zirtu CDF Mindat par khalah kan lungawi tuk. Chin ramkulh thlanglam ih Mindat, Matupi, Kanpalet le Paletwa peng sung um Dai miphun pawl komkhawm in tualsung kawngsil din a si ih ukawknak pakhat fehpi thei ding ih sunmang cu hlawhtlinnak kan hmu rero thlang. Dai hmunram zaten ukawknak pakhat hnuai ah komkhawm ngah a si tiang kan zuam vivo ding. Chin miphun tundinsalnak le Chin ramkulh tundinsalnak khalah Chin ralkap pawl thawn kutkai aw in hna kan ṭuan tlang ding. Kum 4 sung pum Kawl ralhrang kan donak pawl ah nunnak a hlantu le taksa peng a hlantu CDF Dai paralṭha pawl khal upatnak kan lo pe a si. Kilkip ihsin CDF Dai in sawmdawl ih in bawm rerotu ramsung ramleng um mitirsiang pawl khal nan parah kan lungawi tuk. Dothlengnak kan ṭheh tiang in bawm vivo thei dingin zaangfah kan lo dil cih. CDF Dai ih dothlengnak tumtahmi mipi pawl ih beiseimi uktu sualral pawl cimih theinak ding le federal democracy rampi dinsuahnak ding, Chin miphun tundinsalnak ding hnaṭuan pawl ṭuan ṭheh a si tiang dothlengnak hriamkai pawl thawn ral kan do vivo ding, tiah CDF Dai cun an thusuahmi sungah an tarlang. CDF Dai cu Chinland Council sungtel an si nain 2024 July thla ihsin Chinland Council an suahsan. Cutin Chinland Council siseh, ICNCC, CB siseh, zohman kom nawn loin Dai miphun zaten hmunkhatte ah kom awk theinak ding, ukawknak pakhat sungih umkhawm theinak ding tawlrel rero lai an si. Khin U peng do-awknak ah ralhrang tampi an thi ih ralhrang nunglai pahnih le meithal zun 12 an lo ngah. Sakai ramṭhen Khin U peng sung ih lut hmunram nor ralhrang pawl cu tualsung hriamkai ṭangrual pawl in lamzin ah an rak kap ih ralbawipi cang Lieutenant Colonel telin ralhrang tampi an thi. Ralhrang nunglai pahnih an kai ngah ih meithal zun 12 an lo ngah, tiah PDF palai in a sim. September ni 22 ah khan Khin U peng ralhrang kem ihsin number 8 Suibu training tlawng le Bukkung Biusawṭhi khua ah a thupten va fehtu hmunram nor ralhrang pawl cu Suibu pengkulh Battalion 2, Battalion 3, Khin U peng Pakapha, Ṭaine 1, 2, 3, 4, 5 Pakapha pawl le Palapha ṭangrual pawl in lamzin ah an rak kap. Hi do-awknak ah mipi ralkap ṭangrual pawl in nehsawh zetin an rak do thei ih Kawl ralhrang lam ihsin ralbawipi cang Lieutenant Colonel le Captain telin minung tampi an thi. Ralhrang pahnih khal nungin an kai ngah thei. Mipi ralkap ṭangrual pawl cu mithi le hriamhma ngah um lo ten dung an sip thei thluh sal. Kawl ralhrang kut sung ihsin MA3 meithal zun li, MA1 meithal zun nga, BA63 G3 meithal zun khat, kabai meithal zun khat, BA100 60 mm ralthuampi zun khat, MA5 pistol zun khat, MA cerek bawm pakua, G3 cerek bawm pathum, pistol cerek bawm pakhat, hmaisuak bawm pali, pal bawm pahnih, 60 mm bawm pali, RPG bawm pakhat, inaka bawm pahnih, cerek kham thei lukhum paruk, 5.56 cerek 286, 9 mm cerek pasarih le tangka fai ting 52,90,000 pawl an lo ngah. Hi ralhrang pawl cu September ni 18 ni ah number 8 Suibu training tlawng le Bukkung Biusawṭhi khua ihsin Khinu peng sung hmunram rak nor an si ih mipi ralkap ṭangrual pawl in nehsawh tuk ih an rak do thei ruangah tuarnak neknek in number 8 Suibu training tlawng le Bukkung Biusawṭhi khua ah dung an sip hnu mipum 90 lai thawn hmunram rak nor sal an si. Ralhrang pasarih an thi. Makui ramṭhen Pakhuku khuapi sung Buta kiang cetzung sung ih umhmun khuar Kawl ralhrang le palik pawl an kap ih palik pali an thi. Meithal zun thum le cerek pawl an lo ngah, tiah Pakhuku Special Task Force ṭuanvo neitu in a sim. September ni 22 zinglam nazi 1 le minit 40 hrawngah khan Pakhuku khuapi Buta kiang cetzung sung ih umhmun khuar Kawl ralhrang le palik pawl cu mipi ralkap pawl in luhcilh in an va kap. Hi doawknak ah Kawl ralhrang lam ihsin palik pali an thi ih G3 meithal zun khat, Kundratama chauhni cerek hmang kabai meithal zun khat, AK zun khat le cerek 50 an lo ngah. Mipi ralkap ṭangrual pawl cu mithi le hriamhma ngah um lo tein dung an sip thei thluh sal. Pakhuku peng ah ralhrang commission in tuah an tummi hrilawknak lem cu kan dokalnak langter in Pakhuku khuapi sungah operation nei kan si. Mipi pawl khal ralhrang duh zawng in an hrilawknak lem ah nan rak tel ve lo pei. Hi raldonak cu Pakhuku Special Task Force Battalion 1 ih Yebo D kaihhruainak in paralṭha minung pasarih in an va domi a si, tiah ṭuanvo neitu in a sim. Ṭanintai ramṭhen Lawnglung khuapi sung Lawaka zung le hmunram thlingthlai vak Kawl ralhrang pawl an kap ih minung pathum an thi, tiah Federal Duwence ṭuanvo neitu in a sim. September ni 14 ah khan Lawnglung khuapi sung Lawaka zung check gate le hmunram thlingthlai vak Kawl ralhrang pawl kan kap. Kawl ralhrang lam ihsin minung pathum an thi ih hriamhma ngah khal an um. Hriamhma ngah umzat cu kan fiah thei hrih lo, tiah ṭuanvo neitu in a sim. Trump in Taliban pawl a hro. Afghanistan ram ih Bagram vanralkap camp in pe sal lo asile thil ṭha lo zet a thleng ding, tiah US President Donald Trump in September ni 20 ah Taliban pawl a hro. Afghanistan ram ih Bagram vanralkap camp cu a rak saktu America in pe sal lo asile thil ṭha lo zet a thleng ding, tiin Truth Media a ngan. Kum 2001 August thla ni 11 ih raldo an ṭheh hnuah American ralkap pawl ih hmanmi Bagram Air Base cu USA in control sal an tum thu September ni 18 ah a rel. September ni 19 ah khan US President Donald Trump in thuthang latu pawl hnenah himi thuhla cu Afghanistan ih Taliban pawl thawn an rak biak awk zo thu a sim. Kum 2021 ah American ralkap pawl an tlung thluh ih Taliban pawl in Bagram Air Base an run la kir sal. USA cun Afghanistan ram ah ṭanhmun khuar sal dingin Bagram Air Base run dil sal an si nain Taliban lam in an rak cohlang lo. USA cu Afghanistan ram ah a um lo pei. Asinain ram pahnih karlak buainak dang ah tel sawn pei, tiah September ni 18 ah Afghanistan ramleng tlangbawi zung ih ṭuanvo neitu Zakar Jalal cun X Media a ngan. British, Canada, Australia le Portugal pawl in Palestine cu ram pakhat ah an cohlang. Canada, Australia, Portugal le British pawl in Palestine ram cu ram pakhat ih cohlang dingin an lungkimpi. Israel in West Bank ih umhmun an khuarnak pawl a karhter ih Gaza do awknak nasa sin ih a fehpi ruangah a si. Zarhpi ni ah Canada Prime Minister Mark Carney in Palestine ram cu cohlan a si thu a than ih Israel ram le Palestinian pawl hrang daihnak um theinak dingah hnaṭuan tlang dingin a sawm. Israel cozah in Palestinian ram um theinak ding kham dingah hnaṭuan ringring a si, tiah Carney cun a sim. Australia khal in Palestine ram a cohlan thu a phuang ve. Australia Prime Minister Anthony Albanese in a thusimmi ah Canada le British pawl thawn ram pahnih buainak cingfel theinak dingah leitlun huap ih an zuamnak a si, tiah a sim. Cuvek thotho in Portugal ramleng tlangbawi Paulo Rangel khal in zarhpi ni tlai lamah Palestine ram an cohlan thu a phuang ih Palestine ram cohlannak cu Portugal ramleng policy ih a thupi zetmi karbak a si, tiah a sim. British Prime Minister Keir Starmer cun Palestine ram ram pakhat ih cohlannak cun Israel le Palestinian karlak remdaihnak le ram pahnih buainak cingfelnak ding ruahsannak suahter sal ding a ti. Asinain Gaza ih do awknak cun minung 65,200 hnakih tam a thihter ih Israel cu leitlun huap ah a mal deuhdeuh thlang a si, tiah nitlaknak lam le a rei zetmi a rualpi ṭha pawl ih thusuahmi sungah an tarlang. Israel le USA cun Gaza do awknak lai ih Palestine ram ram pakhat ih cohlan hi Hamas hrangah laksawng a si, tiah an ti. Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu cun Hamas hrangah Palestinian ram cohlannak cu laksawng a si ih Palestinian ram khal a um dah lo ding, tiah a let. Tutiang ahcun UN ih sungtel ram 193 lakah ram 147 in Palestine cu ram pakhat ah an cohlang. Asinain UN Security Council cun Palestine cu UN ih sungtel sinak a cohlang hrih lo, tiah Al Jazeera media in a tarlang. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Zanlam ah thuthang dang thawn kan tong leh sal ding.